¿Se acuerdan? En un terremoto no venía, en un huracán no venía, en un silencio, en una suave brisa, ahí sí venía el Señor. Y alguien decía, el bien no hace ruido, ni el ruido hace bien. El bien no hace ruido, ni el ruido hace bien. Hay que orar, pero saber lo que estamos orando. Los protestantes piensan que la oración es el ruido. No, la oración no es el ruido. Eso puede hacer que la gente sienta euforia. Puede hacer que la gente tenga sentimientos, broten los sentimientos, pero eso no profundiza en el encuentro con Dios.